pauchapna hung ka pauchap tiu. Hepina dim ka biak uh leh ka bel Pa Pathian, tuni tâk ah nangma biakkhawmna program ka siamteu haw lei phalpiak a, lei matpi ta, la min lopi chawihoina dingin kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu thiangtho sim ding leh gen dingin ka singsa ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, nangma'n la chate'n ka het ding uh poimaw la sakte haw keima mangchan hung gendok ah, ngaitha mipite haw'n le la thutak chu hi bang tak hethiam thei dingin ei panpi chiat in la panpina ka don uh ahi. Ka mimal mal uh ka poimaw dan dungzui in la thu in ei holimpi in tin, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Kumtuang lopina lampi zuan ah chia zing i hiu ti kha i gensa ahi. Zia kumtuang lopina lampi i chia zing lai ua chun kochuam ah i phatchuampite haw i gen to u. Tuni'n kochuam i phatchuampite pagukna tawh pasagina ka hung gen nuam a. Pakhat bep i gen le le sawn sek ah ti in lungkham ki unla, a chawm chawm in hung gen guang ka tin, sawtpi hung gen lo guang ka tin. Pagukna tawh pasagina hung gen dingin ka kisingsa. Nasepte Bible châng, kochuam i phatchuampite a pagukna i gen nopna Bible châng tel ding un Nasepte bung 1-na châng 8-na. Nasepte bung 1-na châng 8-na a ging in vak sim khawm leng ka nuam a, page 174 na nuai ahi. Nasepte bung 1 châng 8 vak sim hitiu le. Himaleh, Thagau Thiangtho chu la chung ua a hung tun phat leh thilhitheina nei ta'n lau. Tichun, Jerusalem, Judea gam leh Samaria gam leh kawlkil tiang ah ka thu hetpite hung hi ding la hiu, ti'n a dawnhu a. I Bible châng sim thâknau se thiam thei ding pan i chan chiat un malei sawmpiak ta inla. Kochuam i phatchuampite a pagukna ding ah ka gen nuam chu, chanchinpha gen zâk kiti hi Thagau Thiangtho nasepna, Thagau Thiangtho thilhitheina ah chun kochuamte ah kipat in mite hukdam hung kibelap ding ahi ti hi i hetmil lo ding ahi. Kochuam ah um lo ah, eima mimal ah evangelism, chanchinpha gen ti ah kochuam khang ti um theilo hi. Kochuam ah um lo chu kochuam khansaktu'n a pang theilo ahi tina ahi. Maleh, ziak ah chun kochuam ah um ah, kochuam ah i phatchuampi chu chanchinpha genna'n i pang thei a, zia chanchinpha gen chu Thagau Thiangtho thilhitheina ah khan mite hukdamna hung chang in, zia hukdamna mite'n a chan theina ding ua chun Pathian in kochuamte mangcha in zia na chu a sêm sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng simnau chun Thagau Thiangtho chu la chung ua hung tun phat leh thilhitheina nei ta'n lau. Tichun Jerusalem, Judea gam leh Samaria gam leh kawlkil tiang ah ka thuhetpite hung hi ding la hiu, ti'n a dawnhu a, ti. Thilhitheina a ti bang thilhitheina ahi diam i ti leh, midangte'n hukdamna a chan theina ding uh, khawvel ah thilmakte lak ah a mak diak. Jesu'n, kuale kei gingcha chun ziate sâng ah hi thilmak zaw, thil thupi zaw hung bawl ding ahiu a ti kha, mithi, taksa mithi a hinsak ni ah a gen kha, piangthakte, kochuamte chun thagau lam thi tate thagau hinna, pianthakna neisak theina, thaneina, Thagau Thiangtho in na sêm ah thaneina neite i hi ziak un zia kha a genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pentecost ni ah Jesu nungzui ti tin uh, nungzui 12te bep kha hilo in, Jesu nungzui 120 vel a kikhawm khawm u. 120te haw chung ah chun Thagau Thiangtho a hung tung ta. Zia Thagau Thiangtho amau chung ah hung tung hi ti hettheina chu bang a hem ti leh, a hung kipumkhat ngal uh ahi. Kilang bawl a um pua a, a kipumkhat ngal uh ahi. Ma, Thagau Thiangtho chang chiat chiat Peter nang khawngai ka nung gen ka ti a um pua ma. A kipumkhat ngal uh ahi. Zia hun ah kipat khan kochuam kiti chu din in a hung um ngal a, chanchinpha gen zâk le zia chun a hung kipan ngal ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista thisan jal ah piangthakte haw kipat ah chun kochuam chu siamdok in a hung um ngal ta ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia chu Pathian chênna in, Pathian temple le a kiti ngal, a kiti sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziak a chun Pathian in a kochuam mite haw mangcha in mite hukdamna na chu a sêm sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia kochuamte mangcha midangte hukdamna na a sepna kochuam mite haw chu Pathian in a sâng danglam zel ahi. Sâng danglam ka ti chu phatlona pat in phat lam manaw dingin a sâng danglam ahi. A ziak chu Thagau Thiangtho in a lak ua na sêm ahi ziakin. Gingtute hi theina ngen, ahiloleh hâtna mai ah chun evangelism kiti chu sepdaw zaw ding gual hilo ahi ti hetmil lo ding ahi. Lalpa'n a kochuam kipumkhatte haw chu mangcha in, Khristian gingtu ama thumangte haw chu mangcha in zia na chu a sêm sek ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tuni'n eite haw le Pathian in na a sep theina, Pathian in na a sepna ta kochuam ding ah i kisiam ah, midangte'n hukdamna a chan theina ding ua i kipumkhat ah i pankhawm ngai ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. I gen zo ta, Lalpa'n ei hepina ah chun Pathian hepina maw, i Lalpa Jesu Khrista thina ah chun hukdamna na chu a bukim ta. Maleh le, zia hukdamna a bukim midangte a hetdak theina ding ua, midangte'n a chan theina ding ua chun chanchinpha nasep chu kochuamte kiang in a pedok ahi. I vangphatna ahi, kochuamte vangphatna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun vangpha i hiu, Pathian nasep piak theite, Pathian tawh nasêm khawm theite i hi ziak un mi vangpha i hiu ti kihetmil lo ding ahi. Zia nasêmte chu ka gen gual ah chun, gingtute haw chu Pathian in a chate hi tâk ziak un a hung sâng danglam in a hung siampi ting ding ahi ti kha le i hetmil lo ding ahi. Ei u gingtu piangthak chate haw hin, ei u gingtu piangthak leh piangthakte bep kihepi ding ahi pua. Ginglotu piangthak nailote haw le lainatna i nei ding uh ahi, a masa khan lei gen tai maw. Bangziak a lainatna nei di, amau chu kumkhawtuang kihen mei dil ah gawl ah um ding ahi ziak un i lainat ding ahi. I Lalpa Jesu Khrista amau â ding ah le thi ahi ziakin i lainat ding ahi. A hetlo ziak bep uh gawtmun a chia mai ding chu i lainat ding uh ahi. Pathian hepina, hukdamna kichian tak mai mute changte haw chun chanchinpha phuanzâk lo chu thil hi theilo gual in a gel ding uh, a ngai ding uh ahi. Zani tâk in kikhawmte'n he, kikhawmlote'n helo i mai a, vangsia hi mai uh kikhawmlote chu. I upa'n a gen a, Pathian hepina, hukdamna ka chang hi ti. Ahi vang ah, zi leh chate haw, ahiloleh i pawsalte haw, u leh naute haw, damlo hita ngam leh Lalpa pauchap piak a damna ding ua pauchap mut mut zing. Ahi vang ah thagau lam a damna ding ua, pianthakna neina ding ua la don kha em, la pauchap piak kha em ti chu i kingaitua kham a ting hi maw, zia chu kingaitua kham a ting ahi. Taksa damlote damna dingin don puai tiu ka ti puai, don tham hi ti. Zia khel lam ah chun thagau damna, kumtuang hinna a poimaw zaw nalai ahi. Taksa chun dam leu le ni khat ni leh thi tho tho ding, nang le thi ding, amau le thi ding ahiu. Hinle kumtuang hinna neite chu kumtuang mangthai talo ding i hi ziakin, zia gual ah chun Pathian hepina muchiantute haw chun Pathian hepina chanchinpha midangte kiang ah gen lo ding chu thil hi theilo ahi mai ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A ziak chu Pathian hepina'n amau le huam kha maw, piangthaklote le huam kha ahi. Chuleh, chanchinpha genzâk kiti hi Pathian thupiak, chuleh Pathian thupiak bep hilo in, kochuam ah Pathian doidan chu ahi ti kha le i hetmil lo ding ahi. Chanchinpha gen hi Pathian thupiak ahi, kochuam ah Pathian doidan ahi ti kha le i hetmil lo ding ahi. Pathian in a doidan leh, ama doidan nasep theina, nasep bukim theina chu bang gual in a ngaisak ta diam ti ka ngaitua sak ei. Nang la gel kha diam ka he pua. Pathian in ama doidan sep bukim theina mun chu bang gual in a ngaikhawk ta diam ti chu va ngaitua leu chin a, kochuam Pathian in ngaisak ma ma zing ahi. I Lalpa Jesu'n hitin khawvel a len lai in a la gen a, mangthai pakhat, gitlo kisik pakhat maw, piangthak lo piangthak pakhat in a hung nei, pianthakna a hung nei chu van a Pa kipâkna pen ahi a ti kha. Van a Pa kipâkna pen sêm thei chu kuate? Kochuamte i hiu. Van a Pa kipâksak nuam lo i um em? Ngaitua hi ti. Zia chu ei uh gingtute, Khristian piangthak chate â ding ah poimaw ma ma zing ahi. Pa Pathian ka hepi hi, ka Lalpa ka hepi hi ti ti zing lah, ama nasepte, ama thupiakte zui nuam lo, ama nasepte haw sep piak nuam lo kiti chu thil um theilo ahi ma. I hepi ahi chun a thu i mang ding ahi. Thuanthu in le min a gen sek chu la, nungâk tangval nangawn leh a kihepi tak tak uh ahi chun, a thupiakteu, a kigenteu kha a zui chet chet ui ti kha i heu ahi chu. Maw, Pathian ka hepi i ti chun a thupiak i zui a ngai hi. Zia bep chu hilo in, taksa bâkte i hi tâk ahi chun, i luchang in, maw, thupiak a piak kha taksa bâkte'n sep ding chu ahi ding mawng ahi. Kochuamte luchang Khrista ahi, Khrista thupiak chu eihaw'n i sep ding uh chu ahi ding mawng ahi. Ziaziak ah chun chanchinpha nasep chu kochuamte mawpuakna'n Pathian in a koi ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia chu kochuam ei phatchuampite lak ah a pagukna hi. A pasagina ding ah chun, kochuam ei phatchuampite a pasagina ding ah chun, kochuam ah um zing chun Satan gâl, Satan gâl i zo thei ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ephesa bung 4-na, zia le vak simkhawm le hin uh ka nuam a. Ephesa bung 4, châng 13 tawh 14 sim le hin uh ka nuam a, pêk 284-na nuai ahi. Ephesa bung 4, châng 13 tawh 14. Pêk 284-na nuai ahi, vak simkhawm kit hi ti ve zia hi. Ephesa bung 4, châng 13 tawh 14 sim i tiu le. Ginna leh Pathian Chapa hetna lam ah i hung pitin u, Khrista bukimna tawh kibang ah i hung kipumkhat theina ding un, diklo tak ah zuauthepna gual ah pil gûk khel ah mihing thêm kawm ah ziltilna thi guat langkhat langkhat ah a mut lumlet thei ding ah naupang i hi tâk lona ding un. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei ding van chanchin un malei sawmpiak ta hen la. Kochuam ah i phatchuampi kit, i phatchuampi pasagina chu, kochuam ah i um zing ahi chun Setan gâl i zo thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. Setan gâl kiti eima hatna, eima ngen ah va do ah zaw ding gual hilo ahi ti i hetmil lo ding ahi. Gingtu piangthakte haw hin Setan tawh kidona chu Setan in a zo ta puai ti ah ngaidam, ai ngaidam, limsak lo mai thei hilo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Setan in vang i hukdamna chu a la mang thei puai, hilele i hinkhua suse thei ahi ti kha i hetmil lo kei ding un doi um ahi. Khristian khat hi ngal ah hinkhua Khristian gual ah um lo in Setan in ei koi thei ahi ti i hetmil lo ding ahi. I Bible châng simna chun pil gûk khel a ti, châng 14-na chun pil gûk khel ah mihing thêm a ti. Zia hin a gennopna chu thepna zilsakna diklo haw a genna ahi. Zilsakna diklo ah kizilsakna pom ah maw, Khristian hinkhua suksiat ti haw hi Setan in nasa tak mai in pan a la ahi. Diklo tak ah zuauthep le a kigen kit a, diklo tak ah zuauthep a genna ahin, bang a genna hem i ti leh, thepna ah zuauthu a puimang maw, zuauthu a puimangna, thutak ah kipat a puimangna kha a gen ahi. Ziak ah chun gingtute haw chu, piangthak chate haw chu Lalpa Jesu hetna ah, ginna ah chun i kipumkhat uh a ngai ahi. Ginna leh Pathian Chapa hetna ah lam ah i hung pitin u, Khrista bukimna tawh i kibang ah i hung kipumkhat theina ding un a ti chu. Khristiante haw chu i hung kipumkhat ah, i hetnau, Khrista i hetna, hukdamcha hinau, Pathian i hetnate haw a hung kibat ahi chun, Setan gâl chu i zo thei ding ahi, ti kha a kichian ma ma zing ahi. Ngaitua leu chun suapite haw, Setan zilsakna diklo mangcha in Setan in mite a thêm tha sek a, a thâng in awk dingin a puilut tha sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thagau lam ah i hung pitin lo ahi chun vak ngaitua leu chun, etsakna ding ah chun a mawl tak in gen di hita le hin, naupang neucha chate haw khu, i hetkhâk lote haw khu le maw, amau ngainop di zawng zawng, amau du di zawng zawngte haw khu, nêk theite haw i vak pia ahileh, i vak zawl ahileh i ngai pai ziang eu chu. I pate'n a gen sek u chu la, naupang leh uino a ti ua maw. Uino chule a vak duat thei thei, a lungsiat thei thei, nêk ding pia pia, a ngai ziang, a zui ziang gual ah chun naupangte chule zia gual chu ahi tho ui ti a gennau ahi chu. Hi gual ah chun piangthak chate haw i hung pitin lo ahi chun, Setan thepna chu zui pai, zui pai ding i hiu ahi. Setan thepna hi lam le helo khop in zui kha thei ding i hiu ahi. Ziak ah chun gingtu piangthak hi ngal, piting nailote haw chu zilsakna diklo khenkhatte haw chun a puklut pai pai sek uh ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ephesa bung 6-na châng 11-na hin hitin a kizik a, zia gual ah chu puklut on ding ah chun, bung 6 châng 11-na chun, Diabol tawh kidona chu la zaw theina ding un Pathian gâlvan bukim in kivan un, a ti chu. Diabol tawh kido zingte i hi ziak un, i zaw theina ding un Pathian gâlvan bukim chu a poimaw ahi ti chu a kichian ahi. Gingtu piangthak hi ngal, piting nailote haw chun thepna vak puk ziang thei, ahiloleh Setan a vak awkkhâk ziang thei ahi lam leh gel pha ngailo ahiu. Maw, nang un la gel kha sek u e. I gel thak ding uh ahi. Thepna le vak puk ziang kha thei ka hi, chuleh Setan thâng ah le vak awk kha ziang thei ka hi ti i kihetmil lo ding uh ahi. Setan in maw, gingtu piangthakte haw mawk taisan ziang lo ahi. Ama piangthak ahi tai ti mawk taisan ziang lo ahi. Bang a law sek maw? Theitawp suai in a them a, thep zaw ham ham a gua. A Khristian hinkhua suksiat ham ham a gua. I Khristian hinkhua suksiat ham ham a gua ahi ti hetmil lo ding ahi. Bangti leh ka thâng in ka awksak thei diam, bangti leh Khristian hinkhua ka susia thei diam ti a châng zing ahi. A bang a bang chi taleh, Setan chalâkna i lut khâk ding, Setan thâng ah i awk khâk ding hi kiveng ding poimaw ma ma zing ahi. Setan ahiloleh gul chun Evi chu chalâk ti chu gukpil tak ah Pathian thu vak belap in a them ahi kha. Maleh, Genesis Thilsiam Thu bung 3-na châng 1-na kha sim leu chin a kigen ahi chu. Gul chun ahiloleh Setan chun pil chalâk tak mai in, gukpil tak mai in Evi kha a la them ahi. Setan in a tup pen chu, gingtu piangthak chate haw hi bangti leh Pathian thu ah kipat hin ka vak chia khial, ka vak hei kawi kha thei dia aw ti hi a ngaitua tinten, a tup tinten ahi. A lampi um thei zosia chun zia Khristian gingtute haw chu pui kawi ding, pui siat ding a gua ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Suapite haw, mi phalo khat chun ahina kilang liai luai ziang kawm in hung them taleh, a hung them zo diam? Hung them zo lo ding ahi maleh. Setan le zia gual ah chun chalâk gukpil ma ma hi ti i hetmil lo ding ahi. Ama hina a mêl, Setan mêl kinei liai luai, sambuk le lu kidak um ahiloleh tizat um tak khan hung kilang in hung them lo ding ahi. Setan chalâk ma ma hi ti i hetmil lo ding ahi. Lungthim ah kingaitawm leh mite'n a ngainat thei ding un a hung kisâng sek ahi. Naupang neucha chate i zawl thei gual ah chun aman ei zawl thei hi ti i kihetmil lo ding ahi. Setan in gingtu piangthak chate haw hi zilsakna dang, midangte zilsakna diklote haw chun subuai, a subuai nuam sek ahi. I gam ah hin a tam hi maw zia gual chu. A thak thak ngaina, a thak thak mi genkhâk lo lo gente ngai nuam kitam ahi chu i gam ahi. Ziate haw chu Setan in lemchâng a sa ma ma zing ahi ti i hetmil lo ding ahi. Nasepte bung 17na châng 21 kha sim le chin u, Athen khua ah miching, mithiam, mipil a tite haw khu le, thil thak bang a hung um di aw, thil thak bang a um em ti bep ngaitua in, thu thak bang a um em ti bep ngaitua in a um u, Pathian thu i ti pen kha a la limsak phalo ahi, a nusia ahi. A thak bang a um em, thil thak bang a hung tung diam ti bep kha a hawl u. Tulai gingtu kiti tamtak maite haw le, i bilte haw hi a thak thak ngai nuam, he nuam in a um gam ta hi. Min a gen sek u, ka gen nuam puai le, tun tak thupi tawh kituak ah chun vak gen leng, Khristian hinkhua khang lo in i bil uh a khang a po a ti bang aw. Bil khang ti ding chule um dik pua'n tin, hinle i hetnopteu kha Pathian thu sâng in thil dang ahi ti a gennopnau ahi maw. Zia chu ahilo ding ahi, suapite haw. Va ngaitua tiam u, simple tak in gen le hin, an hi nisin in eihaw hin zingkal nitâk in i ne. Zingkal nitâk in i an nêk thei un a kipat khan an i ne, i dam thei a, i hat ahi maw. Mi khat chun an ne lo in, a du zawng zawng vitamin hat tak tak, a diak in vak gen ta le hin, mure nêk thei nik tak takte haw bep bep khu ne ne ziang ta hen lang hileh, ni khat ni leh chu damlo ding ahi ti nai chu. Damlo ding ahi. Ahinla an pha tak cha ne zingte, a nêk ding dawl tak a nete haw chu maw, i dam thei ahi ti i het ahi. Zia gual ah chun Pathian thu kiti hi a sâng dang lam ding, i thensak ding um lo ding ahi. Pathian thu kiti hi thagau lam an ahi, i thagau lam an uh ahi. Taksa i an uh zingkal nitâk in i ne zing u. Tukum chu an ka khop ta mawng mawng in thil dang ne tang ka, tukum thil dang ne tang ka, kei inkuan in ti ki um lo ahi. I an kam tui lo hun um in a, hilele an chu poimaw pen ahi. Thagau lam a ding ah chun le Pathian thu a thak thak maw, thil thak thak, mite'n bangti thiam a thil thak a hung puak lut lutteu a hung gen uh ngainop um ma ma zingte sâng ah khan Pathian thu ma hi i thagau lam an ahi chun i thagau lam chu dam ding ahi. Setan thâng ah chun awk lo ding i hi, mite thepna ah chun pûk lo ding i hi ti i hetmil lo ding ahi. Suapite haw, Pathian thu khêl vâl hawl da hitiu ka ti nuam ahi chu. Pathian thu khêl vâl hawl da hitiu. Zia khawvel ah hin zilsakna chuam a tam ma ma zing ta hi. Khristian kiti hile maw, va ngaitua tiam u. Khristian kiti ziangte lak ah hinle pawl chuam chuam a za, a sâng a sim um dingin taksan um ahi. La gingcha ve nang un. Khristian kiti ziang hile a pawl chuam chuam a za, a sâng a sim um dingin ka taksan ahi. Ziate lak ah chun zilsakna le a chuam chuam a um kit ahi. Ziate haw zosia zilsakna hi Thagau Thiangtho ah kipat hileh zia gual chu um lo ding ahi. Maw le, Khristian kitite lak ah bel in hung gen ing ka, a pawl a za a sâng a sim umte haw a um a, zia chun le zilsakna chuam chuam chiat a nei u. Ziate haw zosia chu Thagau Thiangtho zilsakna hile chu zia gual chun a um lo ding ahi ka ti ngam ahi. Ngaitua tiu, nang bang ngaidan a nei diam ka he puai. Ken chu zia chu ka gingcha ahi. Ephesa bung 4 châng 14na chun, diklo tak ah zuau thei gual ah pil gûk khel ah, mihing thêm kawm ah ziltilna thiguan langkhat langkhat a mut lumlet thei ding ah naupang i hi tâk lona ding un ei la ti ahi. I lungthim, i ngaituanate haw hi hui in a mut lumlet ziang gual ah, maw, zilsakna, zia kha le, ziate zilsakna kha le, zia pa thugen kha le ngainop um ei, zia gual kha le a pha ei. Pathian thu, zia Pathian thu tawh kituak a gen kha ngainop um ei, a thupi ei ti hilo. Zia pa thugen kha, zia pa gen dan kha, zia nu gen dan kha, zilsakna Thagau Thiangtho kipat a hem ahi puai em ti i hetlo ahi chun, awk ding i hiu, Setan thâng ah chun awk kha ding i hiu ahi. Zilsakna chuam chuam tam tak mai, mi gen thiam ma ma zing tam ahi ti i hetmil lo ding ahi. Setan in maw, Mihingte thepna kit khat chu gingtute hi midangte thugen ahilo lam ah hetsakna in le a thêm sek ahi. Adam pûkna ding ah Evi ma, a la matchâk kha i heu chu la ma. A diklopi Evi a taksansak khan Adam le a hung pûk khawlawi kha la. Ngaitua kham a ding hi maw. Thuthung thak lam ah chun Ephesa khua ah hin Paul kum 3 hial a um ta. A nutsia ding kuan ah chun a ngaikhawk ma ma zing a, hitin a la zik piak a, vak sim vak leng, Nasepte bung 20na ah hin, Paul in Ephesa kochuamte a nutsia ding kuan ah a ngaituana mu thei dingin a um a. Nasepte bung 20na, châng 29 kipat ah 31 tiang vak sim ing ka. Nasepte bung 20, châng 29 ah kipat a 31 tiang. Ka pawtdaw nung tak leh ngei hangsante la lak un hung lût intin, belam honte hi hun hawi pua'n a ti ka hi. Nangmau lak ngei inle mi khenkhat in nungzui khenkhatte chu puidawk un, puikawina thute hun gen ding ahiu. Ziaziakchun a sûn a jan ah mitthi pum ah chawlnga lo hial ah ka hun thuhil sek la hiu a, ziate kha he zing in, chingthei tak leh kiveng tak in um zing un, a ti. Paul in kum 3 hial Ephesa kochuamte umpi ahi tâk ziakin, a dinmun uh a hechian ma ma zing a, zia kochuam mite haw lak ah chunle thuse hawl ti ti, a diklo ah mite puikawi ding um nalai ahi ti a muchian ma ma zing ahi. Ziaziak ah chun zia gual chun a gen ahi. Zilsakna diklo ah puimang ding um ding ahi ti la gen ahi. Zia bep chu hilo, ngaitua tiam u. Nungzui 12te haw lak ah khan le Juda Iskariot kha Jesu matsak, Jesu kilepsak in a la pang ahi kha. A leh tuni'n kochuamte lak hin bangzat tak um ta diam? Pathian thu ah business bawl mi a tam ahi. I gen ding hileh tampi mu ding gen ding i he. A min u le gen puai, hile nau le la gen ding uh hen la. Khenkhatte haw bang chun a Bible cover hoi tak chan a siam u, Bible cover. A sung ah chun a ât thau, Bible thu kha thau, pistol haw vel a pu ai chu. Kisêlna a mang. Maw, zia haw chule um ahi. I gam ziang inle Pathian thu ah business ti mai ti, a mêl sa lawm lawm chu ahi, hilele mi a bei lo ahi. Sum muna ding, sum leh pai doina ziak bep ah Pathian bêl mi i gen ding tampi um ding ahi. Tuni'n eite le kingaitua. Paul in hangsan tak in Ephesa kochuamte a vauhil ngam a. Ephesa kochuam ah chun nungzui diklo um ahi ti a hetchian ziak ahi. Tuni'n kochuamte lak in bangzat um di? Ephesa kochuam ah chun nungzui diklo um hi ti chu kochuamte ma ma'n a hung mandok pai uh ahi. Thupuan bung 2na châng 2na khu sim leu chin a gen ahi. Suapite haw, kochuam ah zilsakna diklo chu gulbu hat pen sâng in le a khawk zaw ahi, a hat zaw ahi ti i hetmil lo ding ahi. Chuleh, upa têl chu Nicholas kha i heu ma, Nicolaitan a kiti Thupuan lam khan, Nasepte ah khan Nicholas a kiti. Mi 70 têldawte lak khan ama le a pang. Ahinla kochuam ah chun pawl a hung kisiam a, ama nungzui ding pawl a hung kisiam a, kochuam a nusia tau ahi kha. Zia gual ah chu kochuam masate lak ah la um ta ahileh, tuni'n ei khang ah hin bangzat a um ta de? Suapite haw, Setan gâl i zo, i do theina ding, i zaw theina ding ah chun kochuam pha tak cha, Thagau Thiangtho zilsakna Pathian thu ah i pan lo ahi chun, thêmtu ding kochuam kitite lak ma ma in le tampi um ding ahi ti a kichian ahi. Zilsakna diklo a pat ah bit theina, kiven theina um sun chu bang a hem ti leh Pathian thu ma ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian thu ma tilo chun i bitna ding um lo ahi. Thupuan bung 12na, châng 12na vak sim ing ka e. Thupuan bung 12, châng 12na chun hitin a kizik a: Ziaziakchun, nanghaw vante leh a sung ah umte haw, kipâk un; chuleh lei leh tuisuagiat ah chêngte chung chu a kikhi. Diabol chun hun chomcha bep nei ahi tai, nei ahi ti a kihiat tâk ziakin, lungna tak in lei lam ah a hung suk tai, a ti. Zia Bible châng ka sim ziak chu bang chi, Satan in hun chomcha bep nei ta ahi ti a kihet ziakin, theitawp sua in a lampi um thei sun haw zosia chu mang in gingtute haw a thep gua, piangthak mite haw piangthak theina ding a dâl gua, piangthak theina ding a dâl bep hilo in piangthakte haw chule suksiat a gua ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Tunin nang leh kei i chik theilo hi chun Satan in ei them tham ding ahi. Hun sawt neilo ahi ziakin, ha pan in pang ding ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Zia chun zilsakna dik leh diklo hetkhen theina ding a poimaw chu bang ahi em i ti ahileh, Pathian thu i zilkhawm, i simkhawm sekte haw kipat hi hetchianna nei ngai ahi. Pathian thu i hetchian ahileh zilsakna dik leh diklo chu i khen thei ahi. Pathian thu hechian lote chun zilsakna dik leh diklo chu a la hechian theilo sek ahi. Ngaitua leu chun Bible hun lai, Bible hun lai zing ah le Jesu dang, thagau dang, chanchinpha dang, a diklo deu deu ngainate haw kha a dang a dang kitite chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Korinth nina bung 11na châng 4na hi, châng 13 pat 15 kha le la sim leu chun a gen ahi. Chanchinpha dang, Jesu dang, thagau dang, Jesu dang kiti a la kizik um ahi. A leh zia hun lai a pi kha le um ta ahileh, tu hun a hin bangzat tak um ta dia? Setan chule maw, Setan sawlchâkte haw chule ti tiu, Jesu gual in, vâk sawlchâkte gual in a kilang thei ui a ti chu la i Bible in a gen ahi chu. Ahi thei ma hi, a ziak chu Setan kiti chu angelte, vansawlchâkte lak ah chungnung pen, a mêlhoi pen a siam a la hi. Ama min chule Lucifer a kiti. Zia chu ei pau a le nau ah chun, zinglam chapa a ti a, zingkâl tha maw, zingsawl âksi genna ahi. Zia gual khop ah chu mêlhoi a la hi ahi, a tiu ahi. Suapite, dan khan ka gen ta, thitha chu thitha gual a hung kilang in hung thêm leh a hung thêm zo di. Hung thêm zo pua'n, thitha hi ti het la zui lo ding la hi. Hilele ama chu vansawlchâkte gual ah hung kilang thei ahi ti i Bible in a gen chu la. Ziaziakchun, eihaw'n thep ah i um lona ding ua, thepna i zaw theina ding ua chun a thu hetkhen theina chu i nei u ngai ahi. Pathian thu hetkhen theina. Ziaziak chu ahi, Bible seminarte haw i nei sek. Ziaziak chu ahi, biakin ah le Pathian thugen tam ma kha i ngaikhawk sek u maleh. Suapite haw, ka gen tâksa gual in kochuam, pawl chuam chuam a tam ah, zilsakna diklo, chanchinpha dang gen a tam ma ma zing ta hi. Galatia bung 5 châng 7 pat châng 10te haw, Galatia bung 1na châng 6, châng 8 tite haw kha sim leu chin, zilsakna diklo kochuam ah la um ahi dan a gen ta hi. Hukdamna thu a gen u. Hukdamna chu Jesu Khrista'n a sêm ta. Ahinla, eima'n ha sep ah, ha pan a pat ah i lawdaw ding ahi, ti pawl a um u. Ahiloleh khenkhatte gen chun la, hukdamna chu Jesu Khrista'n sêm bukim nailo ahi ziakin, dan thute haw chu i zui u, van gam i kai ding uh ahi, ti a zilsak pawl le a bei lo ahi. A zilsak dang kit khat chun bang a gen u em i ti leh, thagau hukdam ahi ta, a poimaw pen chu khawvel ah vangphatna, damtheina, nopsakna i nei ding uh chu ahi, ti a khawvel nop tak ah chêng ding pawl ding mi zilsak a la tam nalai ahi. Zia gual tawhbang zilsaknate chu tuni'n, tuni ziang hin leh i gam ah hin a gen ding mi a um nalai ahi. Bible in bang gen a hem ti sui det det lo tak tak maite'n zia chu tuni tiang in a gen nalai uh ahi. Suapite haw, i hetmil lo ding ka doi ma ma zing chu, Pathian ah kipat hilo thagau dang a um ahi. Bible châng bak sim. Johan lekhathot pakhatna, bung 4, châng 1-na, pêk 353-na nuai ahi. A sim thei thei bak sim leng ka nuam e. Johan lekhathot pakhatna, bung 4, châng 1-na. Johan lekhathot pakhatna, bung 4, châng 1-na, pêk ah chun pêk 353-na nuai ahi, bak sim khawm tiu le. Doitakte haw, thagau zosia taksang kiu inla, thagaute chu Pathian ah kipat ahiu em ti enchian zaw in. Khawvel ah hin jawlnei lem tamtak a pawtdok ta ngal un. Thagau Pathian ah kipat hilo um ahi. Zia Bible hun lai kipat hi um ta hileh tunin bangzat um ta di? Tam, tam ding dan chu maw, tam ta ma ma ding ahi. Jawlnei lem i tite chu tam ma ma ta ding ahi. Châng 5, châng 6-na, Johan lekhathot pakhatna bung 4, châng 5, châng 6-na lam chu i sim ahileh, amau chu khawvel ah kipat ahiu in, ziaziakchun a thugen uh chu khawvel ah kipat ahi, khawvel in a ngai nuam ui. Ei u vang Pathian ah kipat i hiu hi, Pathian he taphot chun i gen uh a ngai un, Pathian ah kipat hilote chun i gen uh a ngai nuam puau hi. Zia hin thagau dik leh thagau diklo chu i hekhen thei ui. Khawvel thilte haw ngai nuam, i bil ah i bak hetnopte haw bep cha ngai nuam i tam tai chu khawvel ah hin. Suapite haw, thilmakte haw leh a bawl thei u, thugen theinate haw leh a nei u. Mite'n a ngaisâng ma ma sek a, zui duk duk sek ui. I Lalpa Jesu Khrista khawvel a len lai khan leh thilmakte haw a bawl a, gilkialte haw a vâk lai a khan mipi'n a zui duk duk mai u. Kumtuang hinna thu a hung gen ah khan a nusia gam ta. Nungzui 12te tilo ngal khan a nusia gam tau. Suapite haw, mi tam tak mai chu kumtuang hinna thu sâng ah chun khawvel thilte a lunglut tau ti i mu thei, i he thei ahi. Mite themkhawm ah zilsakna diklo, mi thuhil tam ma ma zing ahi ti i mu thei ahi. Tichun nang leh kei i zilteu Pathian thu, Pathian ah kipat ahi nam ti i zui, i sui a, Thagau Thiangtho ah kipat ahi nam ti i het zui ngai ma ma zing ahi. A chutilo ahi chun Setan thâng ah awk kha ding i hi. Setan in mite a thepthâkna hi Eden huan ah kha a pat a la hi tai maleh, khawvel taksa thilte in Eden huan ah kipat khan mite a la thempûk ta ahi. Evi kha theiga kha mit a vak et ah chun et la um in a musak a. Mit a vak et ah khan et la um ma ma ziang in a musak a. Nêk lo ding theiga nêk sâng ah khan zia pen kha et la um, nêk zaw e. Hinna theiga nêk sâng ah khan zia nêk lo ding a ti theiga kha et ah et la um, nêk utna mit a musak a maw, etsak. Chuleh ei hi pil thei ding theiga ahi ti, khawvel pilna nei theina ahi ti het theina bek hi. Pathian bang thei ding khop ah um theina theiga ti in doina a nei chu. Suapite haw, tuni ka gen nuam chu eihaw le taksa nopnate haw, mit nopnate haw leh taksa kiuatsaknate haw bep i del uh ahi chun, Setan thâng ah chu awk zing, Setan thep ah um zing nalai ka hi ti i kihetdaw ding uh ahi. Hia chun kumtuang Pathian thu i ngaikhawk ding ahi. Ziate haw zosia i zaw theina ding dan khan i sim ta, Pathian gâlvan bukim, Ephesa bung 6-na i simna khan a gen. Pathian gâlvan bukim, tamlo chan a gen ing a. Ephesa bung 6-na châng 10 tawh 11 ah chun hitin a zik a: A tawp pen in ka suapite haw, Lalpa leh a hâtna thilhitheina ah chun hât tak in um unla, Diabol tawh kidona chu la zaw theina ding un Pathian gâlvan bukim in kiman un. Pathian gâlthuam bukim, Pathian thu ah chun kithuam hitiu ti chu. Zia chu Setan thâng ah kipat ah, ahiloleh thepna i do zaw theina um sun chu ahi ti i het lo ding ahi. Châng 17na chun bangtin a kizik e? Chuleh, Ephesa bung 6na châng 17 chun, chuleh hukdamna lukhuk chu khuk in, Pathian thu thagau chemjam chu pan un, a ti. Pathian thu thagau chemjam chu pan un. Pathian thu ah i kithuam lo ahi chun, Setan tawh kidona chu zo theilo ding ihi. Setan tawh gâl kidona gâlvan matchâk pha pen chu Pathian thu hi ahi. Ziaziakchun, zia Pathian thu hi a dik a dik lo, Thagau Thiangtho kipat ahileh ahilo i sui chian lo, i het chian lo ahi chun, bailam tak ah aman ei puilut ding, ama thâng ah chun ei awksak ding ahi ti i hetmil lo ding ahi. Setan in khawvel thil ti haw in ei mitthumsak a, thutak kumtuang thil ah chun, kumtuang thilte chu ei musak lo sek ahi ti i hetmil lo ding ahi. Tulai in khawvel a changkâng dungzui in thêmtu, thagau guk chun le changkâng tak mai in mite a thêm a. Bangtin a thêm? Gingtute chu gingtute ma mangcha in a thêm puk sek ahi. Nang le thupin um kha ven la ti. Gingtute chu gingtute ma mangcha in a thêm puk sek ahi. Ziaziak ah chun, nupa'n a gen sek a, zia thêmtu chu i hilo a, thêmpuk chu i hilona ding ah chun eima chia i kichian zing ngai ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tuzan hun ah hin kochuam i phatchuampite, chanchinpha genna, Pathian nasepna i pangcha thei kochuamte i vangpha. Chuleh, kochuam i phatchuampi pasagina chun, Setan tawh kidona gâl zaw theina chu kochuam ah chun um ahi. I chang ah a um puai, i pankhawm ah Pathian thu i zilkhawm, i hetkhawm ah, a dik a dik lo, thagau dang tampi um, chanchinpha dang tampi umte haw chu i sut u, i sui u, i hetchiannau ah chun bitna um ding ahi. Pathian nasepna theitawp sua thanuam tak ah pang ah, Setan thepna puk mai lo i um theina ding un, thu tawmchai genteu chu Pathian chan ding chu un malei sawmpiak tan la, chan chan gen kipâk hi.